Naka-advance system di panunotna ta. Naka-program. Aglalo no paginuman ti papanan. Naka-program? Sabagay, ati nga pinagruprupa ni karuprupa ti kalulub ti tubay taon. Ito ni baka, di ba? Sobra ka met, Palanit. Sa Palanit. Ta la nakakita ti siding nga yellow. Siding nga ibagbagam. Kamuro atoy. Sobra na nga ti mantika. Rummuar manen, a. There was a time in my life. Nga di sumarunon. There were something. Guys, jay, kamu kanta. Nya, madi nga baken. Ania la ti paspasapulna. Nakarigrigat nga sapsapulen. Bak, karto di paspasapulmo, nay. Ararawan overload. Kasla ka la aginaw. Man. Pay, kasto ti nagyananna, peanut brittle. Oh, banglon, George. Ano, di na sa? Yan. Hug, nana, may. Tumagan nagngina. Hindi mas gayam. Na. Stone. Sila ipayatam dama. Mano kano gayam ti bayadna, toy? Ah, ti bayadna. Libre latta kanon kaniamon baak. Tagamin, baak ka. Kaya naman ti koneksionna may kinabaakko mo, ita pay di dakat pabayadan. Kuno siak ti gumatang ket pabayadanta no sika haan. Ammo man, Jo, no kasdiay, ammoda ngamin iti dati kuartana, isu singirinda kano ka. No adda ngamin kuartam, ammo ibagbaga. Ha? Kasdiay kano? Woy. Kasdiay gayam, a, jay. Ayos, a. Nakala man ti diskarte kaniamon. Ket wen, a. Sikanto met ngamin, makaigingka lang ti sangkabassit nga kuarta, ket agparayagkan. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla, at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid ito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kaagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Sikanto met ngamin, makaigingka lang ti sangkabassit nga kuarta, ket agparayagkan. Ket naragsakak lang met, a, ta nagkaroon ngarud ti kuarta. Adda ngarud ti kuartam tatta. Igatangam ti tubay to ato ni. Sakto atoy. Yeah, boy. Ket adda met anay, piso. Baw, tag-80 di tubay taw. Di da pay utit nga 79. Ania met ti pagtutungtongan datoy nga dua? Bak. Uy. Bak, ania ta? Pakita man. Para man, a. Ararawan, a. Adi ti kaykayatko. Ngay? Nagluto? Ay, mas. Kadya? Siguro, pamalin niya, agkakay ti paginumanyo, nagsisid kayo manen. Ati ni, api diyo, yalaan ti tubay to. Abang ni, kuapan lang ni, kabudpudutanna. Ano ti lagat? Nga ti rarawanna? Masan? Mantika pay ni. Joe. Awanen. Pigilam na ibusin. Wala na, tagsardengkan a raman la di imbagam. Kayatmo ibusenen. Ano nakakuatoy? Naka-ready di pag-inumanmi. Nagimas ngarud. Kami mo kanyang kinaimas. Niluto na ta? Ata di, kua, ararawan overload. Ararawan overload? Apay nakasdiay? Da. Ni, bulsanan. Kung nakalaan kami natang ako, pulutanenmi. Makutong kanta, baak. Di, ikuam lang na, iniwarmo. Madi. Raman kano, papakenna metten. Sabali ti ramanna ti nga tao. Lasa? Nya. Innapoy ti kalabanna, ajay. Talaga, palanit ka nga talaga. Eh? Uray la umasok ta ngiwat, ah. Makakuha ka pa, di ngipenko. Uminom ka dana, baka maltutan ka. Hindi, ah. Sabali ta dala ni. Ita na, inumimon, ah. Gatorade. Ilalako ka to, eh. Uy, sabali met ti buti natin Gatorade, ay. Madi atoy, karsiampo atoy, lalakok, umpirak. Dati kayo, pira ita? Pira? Da, ah. Tagmano tayo, ah? 250 lang na, eh. 250. 249 mo. Piso mga toy. Kuha, hindi, di, kuha, Bakit, ah? Ay. Pero sabali atoy na, ah. Kung pira may atoy na ka, problema yung tupay, tigatang mi tubay tao. Ay, sukat ta lang atan, tubay tao. Yun daw. Oh, maarak yaw. Sukat mi garud tindahan ata. Kaya ti arak, pira kayo ko. Kailangan di pangkusina. Apay, anay ti paparamid mo di kusina mo, eh? Pangaramid nga bagbagam. Ket kung asawen, panggastos ko. Agi di panggatang ti rekado. Sijay. Apay, problemaen pay mo ti pangrekado mo, eh, ket pangalang makipalpalan, eh. Madi ano, kako, mo ti okasyon. Babay mo, no, kuan. Sabagay, isto ata kunam. Ni, apay kasjay, ammom mo agbainen. Sika ata, pananay? Nakit ni bakit. Timing change garud. Tsaka medyo tatta, tagilid. Gawat ka. Awan na ngarud pala, Nate. Majeta ka. Madry ata subsob mo, no kasta. Majeta nga. Tunggang ka nga talaga. Majeta lang, di pay ammo. Majeta, ti kayat nasawaen, matipid ka ti panagkakan mo. Jeta, diet. Tinagalog na lang ni Baka, Jay. Diet, so nga naging Jeta. Sijay. Unay, naging lalaing kami, maysa kami. Ka, ate ko, paglingan namin. Ammom pala, Nate, ni Anjo, naka-advance system di panunotnata. Naka-program. Aglalo no paginuman ti papanan. Naka-program? Sabagay, ate ka pinagrup-rupan ni ka, karup-rupa ti kalub ti tubay taon. Itam ni baka, di ba? Sobra ka met pala, Nate. Siya pala, Nate. Ta la nakakita ti siding nga yellow. Siding nga bagbagam. Kamuro atoy. Sobra na nga ti mantika. Rumor manin, ah. Kasjay ka now. Sabagay, kita may barbas ni Baka na yaw. Nagpuskaol. Gamin, kinanan masibsibugan ti tubay tao. Sabagay. Apay sika, ti barbas mo, nay. Kung piti kamurom, naglinis ta rupam, nay. Quality. Kasi kan ate Maki. Ah, Maki. Sabagay, napuskol ta rupam. Nimpis mo ta bulsam. Madin sa tayo bagbagamon pala nita, agperpersonal ka na. Kaya gagawin din, kaba may lako atan na eh. Ta, kapira ka. Mga mati. Sigarot mo na account. Ah, no, ginom kayo, ah. Bandak. Text na ka, ah. Oh, ba kay arawan, malagip ko pa yata sa likad mo. Oh, okay, mo na account. Ang baglakit din, Anjo, napaalis mo. No madi, maibus ato. Kitam ki, umalis ki, nalagip na latta. Dapat, no makasango ta suna ti ininuman, dapat adda ti nakadusar nga napoy. Anta nga awisinin, ah. Sulang tumula mga ibus, ti awan ti mapulutan tan. Ayun. Napay nga kako em ngay. King kagremedyo arakin, ah, tarugyanan tan. Total, lo, mula ramidin tatatta. Ammom nga pispisa ti kuartak. No paano mo umutang di tindaan? Di ta mo pautangan. Pabaynandak pay. Nakulbetak kano bayad eh. Kagpay sumit nga main, nakulbit lang or tarupa mo, nakulbit pay ta panunot mo. Sikat ta pan mangalan, ah. Siak manain. Wen, bagsika ta, nabitda ka nga ako, ah. Ikikkan. Maria Josep. Pwede na lang ata maibusang kwartan. Tsaka, adu mo ti pagutangam. Ang kaki din. Nasapa pay. Tuno malim tulattan. Lamlam mis panawin ni. Papudutan na pay lang ni. Alisto ano tamaan. Ukis ti sabam. Sika ti gawas, tapos agbabawi ka mo lang. Kinagbaliw panunot kun, ah, kisa magaya magbayad. Ni, Anjo. Kumuy ko yimin ni. Mabalin tayo tuloy. Naintan. Tana. Puna yata isimmo, Nanjo. Kasla nabang-aran ta daram, a. Ket ania pay ti kukuaenta? Intan, anay, baka mabutanta pay tudo. Ania la ketdi daytoy nga taon. Ata ti paglaingam. Teka na kada. Hinay-hinay lang met, a. Uy. Pero sagdua ta nga, may boss. Permi man pamayamtan, a. Hindi ka muttag.